Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to my YouTube channel. Nah, di kesempatan kali ini Wina sudah ada produk dari Slimming Herbal. Nah, untuk packagingnya seperti ini ya, berbentuk box berwarna pink seperti ini. Nah, untuk Slimming Herbal ini mempunyai khasiat membantu mengurangi lemak dalam tubuh. Dan untuk peringatan dan perhatiannya, penggunaan produk ini harus disertai olahraga teratur dan diet rendah kalori dan rendah lemak. Nah, untuk satu box ini terdiri dari 50 kapsul, per kapsulnya itu 500 mg. Nah, untuk produk dari Slimming Herbal ini juga sudah BPOM ya. Di sini sudah ada keterangannya, nomor BPOM-nya. Jadi aman banget untuk digunakan. Jadi kalian tidak perlu khawatir nih untuk produk dari Slimming Herbal ini karena sudah terdaftar di BPOM. Nah, di sini juga sudah ada tanggal expirednya. Jadi kalian bisa tahu nih produk dari Slimming Herbal ini bisa digunakan sampai kapan. Nah, di sini juga sudah ada keterangannya bahwa simpan di tempat sejuk dan kering di bawah suhu 30 derajat Celcius dan terhindar dari sinar matahari langsung. Nah, untuk aturan pakai dari produk dari Slimming Herbal ini yaitu dipakai diminum sehari 3 kali 2 kapsul. Nah, nggak usah lama-lama, langsung aja kita buka untuk produk dari Slimming Herbal ini. Nah, jadi bentuknya itu seperti ini ya dari produk dari Slimming Herbal ini. Nah, jadi buat kalian nih yang ingin menurunkan berat badan dan sedang mencari kapsul untuk membantu mengurangi lemak tubuh, bisa banget nih gunain produk dari Slimming Herbal ini. Nah, nggak usah lama-lama, langsung dicek dan langsung diorder ke nomor yang ada di bawah ini. Segini aja review dari Wina untuk produk dari Slimming Herbal. Sekian dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. See you!